Хамӑрӑн кӑларӑмсенче тискер чӗрчунсем ял-хула еннелле туртӑнни пирки пӗрре мар каласа панӑччӗ. Пӑшисем ҫул тӑрӑх чупаҫҫӗ, хир сыснисем ача-пӑча лапамӗсем патӗнче ҫӳреҫҫӗ тата ытти те. Елчӗк тӑрӑхӗнче вара урам тӑрӑх тилӗсем ярккаҫҫӗ. Хӗрле хӗрлемес, хир чӑххине хӗрхенмест. Хиртине ҫеҫ мар, килтине те тустарать. Аслӑ Елчӗк ял халӑхӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулсерен тилӗсем урам тӑрӑх чупаҫҫӗ. Хӗлле сахалтарах, ҫак тапхӑрта вара йышланаҫҫӗ. Хӗрлемес чӗрчунтан ҫак таранччен пӗр урамра ҫеҫ ултӑ хуҫалӑх шар курнӑ. Хур-кӑвакал, чӑх-чӗп. Тилӗсем вӗсене е сӗтӗрсе каяҫҫӗ, е пӑвса пӑрахаҫҫӗ. Елчӗк районӗнче тискер чӗрчунсем ялалла ан туртӑнччӑр тесе ӗҫлеҫҫӗ пулин те ҫак ыйту ҫивӗч тӑрать. Елчӗк районӗнче халӑх пурӑнакан 53 граждан пухӑвӗнче килӗсене ӗрчетес мар тесе ӑнлантару ӗҫӗ ирттернӗ. Ҫынсене 613 памятка панӑ. Районти ҫӳп-ҫап пухма Куба йышши 142 контейнерный площадка йӗркеленӗ. Выльӑх-чӗрлӗх чирӗсемпе кӗрешекен районти станцине уртаракан чиртен асӑрхаттарас тесе тискер чӗрчунсем валли 900 доза вакцина илсе килнӗ. Паянхи куна Елчӗк район администрацине нимӗнле ҫӑхав та килмен. Темле сыхлансан та тилӗсем ҫынсем патне тухнине юлашки вӑхӑтра час-час илтме пулать. Утӑ уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Етӗрнере ирхине 9 сехет иртсен хӗрарӑм урама ҫӳп-ҫап кӑма тухать. Контейнерсем патӗнче ӑна тилӗ ҫыртса илет. Шар курнӑскер тӳрех тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтать. Ҫав киле охотниксемпе пӗрле сеть лартса тытрӑмӑр. Тытнӑ хыҫҫӑн киле вӗлертӗмӗр те республикӑри ветеринари лабораторине ӑсатрӑмӑр. Унта пире диагноз урнӑ чир тесе пӗлтерчӗҫ. Вара республика хуҫи Ядрин хула тӑрӑхӗ поселенинче карантин объявить турӗ. Халь ӗнтӗ эпир комплексный план туса ирттертӗмӗр. Халь ҫав комплексный планра мӗн ҫырнӑ, ҫав япаласемпе тӑватпӑр, ҫав япаласемпе ӗҫлетпӗр. Если пурте лайӑх пулсан, ҫак карантин пирӗн 7 сентябрьте хупӑнать. Тилӗсем сиенлӗ витӗм кӳрессинчен хӑтӑлма пулать. Вӗсем яла ан иленччӗр тесен ҫак йӗркене ҫеҫ пӑхӑнмалла. Ҫӳп-ҫапа хупӑллӑ контейнерсенче тытмалла. Урамра картишӗнче выльӑх апачӗ хӑвармалла мар. Килти чӗрчунсене уйрӑм пӳлӗмсене хупмалла.